Yan, ganyan. Maputuloy. Tao, Hindi. bagay, Hindi. hayop, Hindi. lugar, Hindi. pagkain. Oo. Pagkain? Nasa bahay. Nasa restaurant. Ba't matawa? Kaya. Nasa kusina. Ha? Sabi ka. Paano tayo matata? Ay! Nasa rep? Ha? Ano wala? Oo, hindi. Pwede na. Hindi na. Nasa rep? Nasa rep? Oo, hindi. Ba't ka umiyak? Yan na. Nasa kusina. Masarap to? Gusto ko. Gusto ni Bena. Hindi. Favorite ni Kiyomi? Favorite mo? Hindi. Favorite ni Bella? Hindi. Favorite ko? Steak. Steak. Hindi. Karne to. Pwede. Longganisa. Hindi. Kinakain ko to. Oo. Umagahan. Oo, hindi. Pwede lang. Pwede. Umagahan. Pwede. Tanghalian. Gabihan. Pwede. Midnight snack. Pwede. Pringles. Karne. Hotdog. Hindi. Pork chop. Hindi. Ginagamitan ng kutsilyo. Hindi. Kinakamay. Tuyo. Hindi. Itlog. Hindi. Malaki to? Malaki? Pwede. Maliit. Ano ba talaga? Malaki. Pwede. Pagka niluluto, mabango. Hindi. Pusit. Hindi. Tahong. Tulya. Pwede. Talaba. Hindi. Tulya. Hindi. Tahong.